السلام عليكم ومرحبا بكم في هذه الحلقة الجديدة. هذه الحلقة اللي غنهضروا عليها على لا فاصون كيفاش اون غارد لو سوجي ولا لوبجي في لا كاميرا، و او ميم طون نهضروا على واحد الحاجة مهمة اللي تنتصلح لنا في الفريستايل، هي ملي تنكونوا في السما لا فاصون كيما تنديروا لي غاز تعطينا اون فادير لا سوليوشن باش نخرجوا من البلاصة ديالنا. هادشي كامل غنشوفوه بتدقيق في الموضوع ديال الفيديو ديال اليوم. دونك على بركة الله بلا ما نطول عليكم ندوزو للموضوع ديالنا. دونك على بركة الله، الحاجة اللي كنت باغي نقول لكم على القضية ديال الغاز هو ملي تيكون في السما تنهبطوه اي اون في ان موفمون تكنيك باش نخرجو. هادي سي اون سوليوشن ديال ايماجين اون جيستيون ديال لي غاز باش نبقى on va dire محكم في لو فول ديالي، et c'est une façon basique باش نخرج من البلاصة اللي فيها أنا. c'est-à-dire نفسر لكم، imagine طلعت لهنا دونك كاين ندوز على اليمين على اليسار ونطلع الغاز ديالي ونكمل طريقي. دونك هادي سي لا فاصون ديال الديبيتون باش يعرف راسو اكثرية في الفريستايل ولا في الفول ديالو اون جينيرال انه كيفاش يخرج من البلاصه هو اللي فيها. دونك ايماجينون فوالا وندير الغاز ديالي باسكو هاد الغاز ملي تنعطيه او فون وتنهبطو ا زيرو يجي هاديك ليفي ديال لو بوا ديال لو درون اللي تيعطيني بشحال نهود وشحال الوقت اللي يهود فيه. Et comme ça, je fais une gestion de le vol ديالي هي في الأول. Et ça, on l'utilise في le freestyle. Surtout pour faire une manœuvre, vous voyez, et un enchaînement. Lequel pour arriver à cet enchaînement, c'est mieux de commencer par là, faire tourner, on a tout le temps. ونهز لي غاز ديالي ونخرج. Imaginons, voilà, c'est la gestion des gaz اللي تتحكم ليا في la façon كيفاش je vais tourner le rôle, le pitch ou la liao. C'est les gaz qui تعطوني هاد voilà, regardez, je tourne doucement وباقي عندي الغاز et je tourne, voilà. هادي par rapport la gestion des gaz pour sortir lors du vol quand on est في une altitude عالية. alors تاني حاجة اللي بغيت نهضر لكم عليها هي imaginons هاد l'arbre هادي c'est notre sujet par exemple, et donc il faut essayer de garder toujours le sujet sur la caméra. Et tout ça, c'est grâce au yaw, au rôle d'Yanna que je donne une petite poussée. Et même pas. C'est-à-dire, je suis en altitude, je sors, j'ai toujours le sujet. Je vous la première solution, donc, comme débuter, l'altitude, comment trouver la façon de garder le sujet lié, elle va vous aider pour garder le sujet la caméra. Bien sûr, هادشي كامل خاصو يكون avec des gestes synchronisés. Imaginons, on coupe, voilà, on garde toujours le sujet, et imaginons qu'on coupe le sujet, bah, on a une image qui n'est pas parfaite, surtout au cinéma. Voilà. Alors imaginons un autre plan. Un autre plan, alors je prends juste les longs.
et je me focalise sur le sujet. Je peux tourner, mais je garde toujours le sujet, la caméra. Et tout ça, c'est la gestion du pitch, ou le rôle, ou les gaz. Et c'est comme ça qu'on fait, on va dire, des gestes techniques, et surtout le freestyle. Je vais répéter, donc le sujet role building, pour avoir une belle prise de vue, il faut le prendre. Voilà. Et là, on peut présenter quelque chose. Et même en altitude, voilà. Donc, garder le sujet au centre de la caméra, c'est un peu difficile, mais avec le temps, vous pouvez le faire. Et donc, il faut faire beaucoup d'exercices à القضية هذه. Et ça, c'est toujours كما تنهضروا انه هذاك لي موفمون كاع اللي شفنا في الحلقات اللي قبل on les combine بيناتهم, on les gère, on les maîtrise pour qu'on maîtrise le drone et on fait ce qu'on veut. Et bien sûr, on fait ce que on nous a demandé, donc soit la cinématographie, soit on est libre de faire des vols de freestyle. Donc ça dépend du contexte ديال le vol. Donc c'était des exemples pour comprendre, on va dire, garder le sujet flexible. Imaginons que la voiture, c'est notre objet publicitaire, voilà. Donc on doit garder toujours la caméra. Voilà. Donc j'espère que le sujet ديال هاد الحلقة هادي يكون عجبكم et j'espère que vous allez le pratiquer. Je reste à votre disposition pour plus d'explications et je vous souhaite تكونوا بخير لأنتم عائلتكم في هذا الحظر الصحي وتنقول لكم كوم توجور شكرا وإلى اللقاء في حلقة قادمة.